sana tulicho nacho. Papa, mama, papa, my sister, my brother, dada yangu, kaka yangu, umira cyane kugakiza. shika sana wokovu. Ndacari ngaho. Ningali hapo. Mbega Wokagumya Gute? Je, naweza nikashika sana aje? Mbega Wokagumya Gute? Je, naweza nikaishika sana aje? Nokumira mu gakiza. Naweza nikashika sana wokovu mu kugendera mu vy'ijambo ry'Imana rinsaba gukora. Kwa kutembelea ndani ya vitu neno la Mungu linaniomba kufanya. Okay? Sawa. Ninagumye ijambo ry'Imana. Nikishika sana neno la Mungu, ndiko numira kugakiza. Niko nashika sana wokovu. Ichimani mbuza. Chenye Mungu ananikataza, nachongora. Sikifanya. Iyo ndagikoze. Nikikifanya, ndagaruka kwihana nini? Narudia kutubu haraka. Kuko singomba kubaho natakaje ivyangombwa kandi cyangombwa cy'umukristo kizomwinjiza mu ijuru, si passeport diplomatique, si passeport ordinaire, ariko ni agakiza. Sitaki kupoteza identity, tena identity takaingiza mkristo mbinguni ni wokovu. Macho yangu yanageuka kwa ndani. Amaso yanje ahindukira indani. Machozi yako yanatoka ni mengi. Amarira ariko arakoroka ni menshi. Roho wa Mungu ananiambia. Mwemu w'Imana arambwiye. Ijapokuwa uko unasema. Nubwo uri kuravuga. Mabinti wengi wamepoteza wokovu. Abakobwa benshi baratakaje agakiza. Vijana wengi wamepoteza. Abasore benshi baratakaje agakiza. Wamama wengi wamepoteza. Abamama benshi baratakaje agakiza. Wababa wengi walipoteza. Abapapa benshi baratakaje agakiza. Unaweza bakia na huduma na umepotezaga wokovu. Urashobora kugumana igikorwa cy'Imana agakiza waragatakaje. Unaweza bakia unaitwa pastor na ushakapoteza wokovu. Urashobora kuma witwa pastor agakiza waragatakaje. Unaweza bakia unaitwa mwimbaji na ulipotezaga wokovu. Urashobora kuguma witwa umuririmbyi agakiza waragatakaje. Unaweza bakia unaitwa nabii na ushakapoteza wokovu. Waguma witwa n'umuvugisho ariko agakiza waragatakaje. Shika sana. Gumya umira. Ni vyepesi leo. Biroroshe uno munsi kuona mama, kubona umumama asiyeheshimu ndoa yake, atubaha urugo rwiwe, lakini anamheshimu mchungaji wake, ariko akubaha umwongere wiwe. Ni vyepesi leo. Biroroshe uno munsi kuona baba, kubona umupapa asiyeheshimu ndoa yake, atubaha urugo rwiwe, lakini anajifanya na heshima madhabahu, ariko akigira ko yubasha igicaniro. Leo hii uno munsi ni vyepesi biroroshe kuna mwimbaji anaimba mkwaya na jana usiku alala na zina, kubona umurimbyi arimba muri kohale ejo mwijoro yezera yarasambana. Biranuka mbele za Mungu, mbere y'Imana biranuka. Tatizo sio kwa binanuka, ikibazo suko vyoba binuka gusa. Anakuja Yesu. Yesu araje. Kesho utakuwa uko wapi? Ejo uzoburi he? Vyepesi leo. Biroroshe uno munsi. Vyepesi sana. Biroroshe cyane. Kuna watu kuna kiu ya kwenda kanisani kuliko kiu ya kwenda mbinguni. Kubona abantu bafise inyota yo kuja mu ishengero gusumba inyota yo kuja mu ijuru. Sio vibaya kubarikiwa na Mungu. Si bibi guhezagirwa n'Imana. Akibaraka ya kweli. Ariko umugisha w'ukuri. Maisha ya utakaso. N'ubuzima bwo kwezwa. Leo hii uno munsi wanawake abakobwa wako tayari kufanya kitu chochote, bariteguye gukora icyo cyose ili wafikie tu ndoa zao au ndoto zao, kugira ngo bashike ku ndoto zabo canke ingo zabo. Unaweza ukaenda mndoa, urashobora kurongorwa, lakini chunguzi, ariko ikipiga parapanda, inzamba niyavuga, utapanda mbinguni, utoja mu ijuru. Vijana wengi, abasore benshi, juu ya tamaa, kubw'inambo, wako tayari kutembea na bashugamami, bariteguriye kugendana na bashugamami, juu wanunue magari, kugira ngo bagure imodoka. Sio vibaya, si bibi, lakini parapanda iki, ariko inzamba niyavuga, wewe utakuwa wa nani? Wewe uzobura uwande. Shikilia sana, fata cyane ulicho nacho, icyo ufise. Petro akija leo, Petro ajuno munsi anaweza lia, yorira. Yohana akija leo, Yohana serutse uno munsi anaweza kashtuka, yokanguka. Elia akija leo, Elia juno munsi anaweza kanguruma, yotontoma. Watu wako tayari, abantu ntibiteguye kurisikia vyote kwa ajili ya Yesu, guheba vyose kubwa Yesu, lakini wako tayari kurisikia kuheba Yesu juu ya vyote, ariko biteguye guheba Yesu kubwa vyose. Shika sana, fata cyane, fata cyane, shika sana.
ibintu byarabaye potopoto. Vitu vimeshakuwa potopoto. Ntibihagaze ku muzu twambara, havisimami ku nguo tunavaa, bihagaze ku byo umuntu wese yizi ko mu cyumba n'igihe ari wenyine. Vimesimama kwa vile mtu anayejijua yuko chumbani hata wakati yuko peke yake. Bihagaze ku byo telefone yawe iteruye muri uno mwanya. Vimesimama kuvenye simu yako imenyanyua kwa huyu muda. Tufise abantu mu ishengero, tuko na watu kanisani barindira amakoraniro ahere bagende mu mageto, wanasubiria makusanyiko aishe waende ku mageto. Ushoboye kwihisha pastor, unaweza kujificha mchungaji. Yesu nawe. Tuko kanisani, turi mu ishengero ambao Wakristo wawili ni maadui kufa. Abakristo babiri usanga ari abansi biteye ubwoba, hawawezi kusemeshana hata kidogo, badashobora kuvugishana na gatoya. Turi mu ishengero, tuko ndani ya kanisa. Au pasteri wa haja ni mwasi wa pasteri wa pale penye mchungaji wa hapa ni adui wa mchungaji wa pale. Turi mu ishengero gigiye ciherezo, tuko ndani ya kanisa za siku za mwisho. Au pasteri yicisha pasteri mugenzi we kubera abakristo, pale penye mchungaji anawisha mchungaji mwenzake kwa sababu ya Wakristo. Baba tuoneo, maana tugirira imbabazi. Iyi niyo parti itwereke, hiyo ndio parti inayotuhusu. Gumya cyane, shika sana. Ni jewe Joshua, ni mimi Joshua, ni wewe Ali, ni wewe Ali, ni wewe Salomo, ni wewe Salomo, ni wewe Janine, ni wewe Janine. Ça c'est l'affaire personnelle. Iki ni gikorwa cha buri umwe. C'est même pas le Saint-Esprit. Sina mwemu yera. It's you. Ni wewe. You take a decision. Ufata decision. You decide today. Wewe wenye ndo decide uno munsi. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. This is the Bible. Hii ni Biblia. Muzotanga. Mtashangaa. Imani ibuza abaririmbyi mwijuru kandi wowe waruza abaririmbyi benshi kwisi. Mungu akikosa waimbaji mbinguni tena wewe kunajua waimbaji wengi duniani. Change ahamagaye abaririmbyi. Wala akiita waimbaji. Usange hagiye bamwe mutari muzi. Ukutane panatoka wa moja mkuu mnajua. Churondera babandi bose wita wa star. Ufuna tafuta ule wote kunaita wa star. Bamwe bazoba bagiye ariko benshi bazosigara. Wamoja utakuwa wameenda lakini wengi watabaki. Parce que le monde a une mission de nous acheter à tout prix. Kubera isi ifise igikorwa cyo kutunyaga. Iriko iratugura isi, iriko irondera kugura abavugishwa, kugura abaririmbyi, kugura abapastor. Le monde ubu leo dunia iko bize kutununua, iko tayari kutupropose franga zozote tuache hizi huduma, iko tayari kununua mwimbaji wa gospel anamwambia acha nikupe franga uimbe lakini usisemi Yesu mnyimbo yako, na wengi wameuzikana. Ubu isi kwirondera kugura umuririmbyi ngo tugwa amafaranga urimbe ariko ntuvuge Yesu, kandi benshi baraguzwe birashoboka. Bagua contrat 2 millions 3 millions de dollars. Banakupatia contrat 2 millions 3 millions de dollars. Ni mu mashengero yitwa y'abakristo niyo bariko barahezagira homosexuel. Ni ndani ya makanisa nayo ni Wakristo wako wanabaliki wa homosexual. Nabonye umubishop USA. Niliona bishop USA. Arahagurutse. Akasimama. Arapresence umugabo wiwe. Akapresente mume wake. Numugabo aje kupresente umugabo kuri podium. Ni bwana anakuja kupresente wengine bwana ku madhabahu. Ndavuga ati si yano. None mvuge biki? Sasa niseme vidogo. Nimuzi ko n'amategeko ariko arasohogwa. Sinajua kama na sheria ziko zinatolewa. Kwamba babahezagire. Eti wawabaliki. Bano baraguzwe. Watu wameshanunuliwa. Ivyo reka kubirabira kure. Hivyo cha kuvitizamia mbali. Udakuze Yesu bihagije. Kama upendi Yesu vya kutosha. Twese turiko turahigwa. Sote tuko tunatafutwa. Abahagaze nibo batembagara. Wenye wanasimama ndio wanaanguka. Niko ndavuga ku cya kabiri. Niko nasema ku cha pili. Gumya cyane cyufise. Bakiana sana chenye uko nacho. Haijalishi mapito yako. Nacho bitwaye ivyo uri kuracamo. Haijalishi mapito yako. Ndabizi kuri kuracamo bintu. Najua uko unapitia ndani ya vitu. Ariko ivyo uri kuracamo. Lakini hivyo uko unapitia. Ni monnaie d'échange. Ni monnaie d'échange. Ni monnaie d'échange. Shetani alikuwa ana explosa kugira ngo uhebe Imana kuko Yobu bamutwaye ibintu kugira ngo atuke Imana. Shetani yuko na explosa ili uache Mungu. Ayubu wamempeleka vitu ili amtukane Mungu. Ni wemere yuko ivyo uri kuracamo. Usikubali kwamba yenye uko unapitia. Umwasa vyexploiter. Adui aviexploite. Ni wangapi mwadada zetu leo? Ni bangahe muri bashikacu no munsi? Wako wanawaonja mageto juu ya ndoa, wanasema kama anionje hata nioa. Bariko babanza gusambana imbere yo kurongowa ngo atanyumvirije nantwara.
Ni wangapi mwa baba leo? Ni bangahe mu bapapa uno munsi wako wanazini nje ya ndoa zao? bariko basambana hanze y'ingo zabo. Wangapi mvijana leo? Ni bangahe mu misoro uno munsi wako wanafanya hayo? bariko bakora ivyo. Biblia inasema, Biblia inavuga barabigira nkihorera bakibaza ko muhanye nao. eti wanavifanya na jinyamazia, wanazani mimi ni sawa na wao. This is for me, this Ibi is ni for you. kubwanje kandi ni kubwawe. Gumya cyane icyo ufise. Shika sana ulicho nacho. Kila mwicaranye ni wewe bariko barabyiga. Ambia mwenye mraketi pamoja eti ni wewe wako wanaambia. Imana izogwivyiza vyose. Mungu atakupatia mazuri yote. Ariko gumya cyane icyo ufise. Lakini shika sana ulicho nacho. Najua Ndazi ni mahubiri yana amena. Nubutumwa butagira amena. Jua amena nyingi utazinambiliaga mbinguni. Kubera amena nyinshi uzozimbirira mu ijuru. Wakati niko napana ujumbe kama huu. Igihe ndiko ndatanga ubutumwa nk'ubu. Leo ni vyepesi. Uno munsi biroroshe. Kuona mwanamke mlokole haheshimu mume wake. Kubona umumama kijijwa tuba umugabo wiwe. Lakini anaitaka mbingu ya Yesu. Ariko agashaka ijuru rya Yesu. Leo ni vyepesi. Uno munsi biroroshe. Kuona mwanamke au mwanaume Kubona umudamu cyangwa umugabo wanakuja kuambia pastere tuna presenter fiançailles na ni ndoa hiyo jua shagazini mara 7. Umukobwa cyangwa umusore badavuga ngo du presenter fiançailles, kumbe iyo ari mariage bamaze gusamba ari curisi. Sikia sauti ya Mungu inasema, umvishu icyiciro ry'Imana rivuga, badilika muda ungali mapema. Hinduka bigishoboka. Maana siku zinahesabika. Kubera iminsi iriko iraharurika. Namsikia Roho ananiambia kwa mbali. Ndikundumva mwema mbwirira kure. Naenda kuweka mambo wazi. Ngiye gushira ibintu ku mugaragaro. Watu wengi walofanya dhambi kwa kujificha, abakora ibyaha binyegeje, nitaziexpose hadharani. Zobishira ku mugaragaro. Sauti ya Mungu inanipeleka. Ijwi ry'Imana rirantwara. Inanambia kumbuka habari ya Daudi. Rirambwezi ibuka makuru ya Daudi. Aliambiwa nini na Natani? Yabwiwe iki na Natani? Ulifanya kwa uficho. Wabikoze wishi. Lakini wewe, mke wako watazini naye gorofani watu wakiwa. Umugore wawe bazomusambanya hejuru. Sauti inanambia Mungu ni yule yule. Imana iracari ya yindi. Sauti hii imekuja kwangu na kwako. Rino twirije kubwanje na wewe. Watu wengi mmepoteza venye mngeshikia. Abantu benshi mwaratakaje ibyo mwari mufise. Ni muda huu Nuna mwanya wa kuangalia telefone yako, wa gufata telefone yawe, uangalie huyo mtu mbloke. Urabu yo muntu mubloke. Kama uko na rendezvous ya kuzini saa 9, ni mufise rendezvous yo gusambana saa 9, muda wa kuacha ni saa hii. Umwanya wo kubireka nubu. Ni muda huu nuna mwanya kuangalia hiyo relation ambaye haikuwa na mheshimu Mungu. Urabu yo relation itari kwiraheshima n'icubahiro. Toka mapema. Fayo hakirika. Unaweza ukapoteza huyo mtu, urashobora gutakaza hiyo, lakini usipoteze hiyo mbingu ambayo tuko tunaiongea. Yesu anakuja. Yesu araje. Kuna mara nikienda mlimani na lia tu. Hari igihe nduze ku musozi ndira gusa. Naambia Mungu nifanye nini? Nabwira Imana nkora iki? Mungu anambia endelea. Imana ikambwira zikomeza. Naambia Mungu nikawaambie nini? Nabwira Imana ndababwire wiki. Anambia mwa hii wiki akambwira muri none waambie benye wanataka kusikia. Babwira ivyo bashaka kumva. Ili niwabakize karibu nao. Kugira ngo mbagumize hafi yanjye. Lakini nikakwambia siku moja. Ariko umunsi umwe nzokubwira. Waambie benye hawataki kusikia. Ubabwire ivyo badashaka kumva. Ariko ivyo nshaka kumva. Huyu muda uno mwanya alikuwa ananiambia. Alikuwa anambwira. Watu hawezi kukufurahia. Abantu nibo kunezererwa. Uko na waambia benye hawataki kusikia. Uri kubabwira ivyo badashaka kumva. Lakini uko na waambia benye mimi nataka wasikie. Ariko kubabwira ivyo nshaka ko bumva. Ananiambia mimi niko ninakufurahia. Ariko ambwira ati je ndakunezererewe. Kanisa. Shengero. Kanisa. Shengero. Sikuja kukuhukumu. Sinaje gucira urubanza. Nimekuja kukuamsha tu. Naje kukuvyura gusa. Uko kama mwenye iko usingizini. Uri nk'uri mwitiro. Amka. Vyuka. Toka hapo mapema. Vangaho hakiri kare. Shetani amekufanya kipofu. Shetani yakugize impumyi. Nimewaambia upofu maana yake. Nababwiye ico bisigura ubuhumyi. Ni kutokuona. Ni kutabona. Mtu anazini nje ya ndoa yake. Umuntu agasambana inyuma y'urugo rwiwe. Anaona kawaida. Akabona ari ibisanzwe. Sio wewe. Si wewe. Wamekufanya kipofu. Bakugize impumyi. Kipofu. Shika sana ulicho nacho.
unacho. Fata cyane icyo ufise. Juu ya pesa wanawake wengi wamepoteza wokovu. Kubera amafaranga abakobwa benshi batakaje agakiza. Juu ya kupata makazi watu wengi mmezini mabiro kama vile Mungu hawaoni. Kuronka kazi abantu benshi mwasambaniye mu mabiro nkuko Imana itababona. Juu ya tamaa ya dunia. Kubera inamu y'isi. Wengi wako nchi za Waarabu juu wamezini na watu fulani mkusafiri. Leo hawapati kitu, wanatupigia simu tuwaombee ili wabarikiwe, lakini safari yao haikukamatana na visa, ilikamatana na uchi wao. Benshi bagiye mu Barabu ko babanje gusambana bakadutelefona ngo tubasengere nta kintu baronka kuko urugendo kwabo gwafatanye n'ubusabwa. Repent for your sin. Ihana ibyaha byanyu. Yesu anakuja. Yesu araje. Repent for your sin. Ihana ibyaha byawe. Repent for your sin. Ihana ibyaha byawe. Repent for your sin. Ihana ibyaha byawe. Choose today. Hitamwe no munsi. Chagua leo. Hitamwe no munsi. Badilika leo. Hinduka uno munsi. Geuka leo. Hinduka. Amua leo. Hitamwe no munsi. Badilika leo. Hinduka uno munsi. Chagua leo. Hitamwe no munsi. Amua leo. Hitamwe uno munsi. Badilika leo. Hinduka uno munsi. Chagua leo. Hitamwe uno munsi. Amua leo. Hitamwe uno munsi. Amua leo. Hitamwe uno munsi. Amua leo. Uno munsi hitamwo. Amua leo. Uno munsi hitamwo. Amua leo. Uno munsi hitamwo. Kesho inaweza kuwa mbali. Ejo harashobora kuba kure. Sababu ni nyingi hapa duniani. Impamvu ni nyinshi hano ku isi. Wengi wamekufa. Benshi barapfuye. Ikiwa unaishi unadhani ni kwa nini? Nimba ukiriho wibaza ni kubwiye mpamvu. Amua leo. Hitamwo uno munsi. Usipoteze ya mbinguni. Ntutakaze ijuru. Ushaka kushira ibiganza vyawe. Unaweza kainua mikono yako juu. Ngira Imana igufashe. Mwambie Mungu akusaidie. Ngira Imana ikugirire imbabazi. Mwambie Mungu akuhurumie. Watu wengi abantu benshi mnawatazama maadui wa mbali, mubarabira bansi bakure, lakini shetani amekugeuza wewe adui yako. Ariko shetani yakugize wewe umwasi wawe. Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye huruma. Imana ni nyerukundo, Imana ni nyembabazi. Inawezekana leo birashoboka uno munsi turudie kwake leo. Tuigarukeko. Kijana rudia leo. Musore garuka uno munsi. Mama rudia leo. Wamu mama garuka uno munsi. Baba rudia leo. Wamu papa garuka. Leo inawezekana. Uno munsi birashoboka. Uyu munsi birashoboka. Leo vinawezekana. Urashobora gufata ingingo. Unaweza kashika. Arashobora kuza uyu munsi nyene. Anaweza kuja leo. Na atazoba yaje. Hata kama atakuwa hajakuja. Uko uritegura gute? Uko unajiandaa. Gumya cyane icyo ufise. Shika sana ulicho. Gumya cyane uwo muhamagaro. Shika sana huyo wito. Gumya cyane iyo ngabire. Shika sana hiyo kalama. Gumya cyane iyo ngabire. Shika sana hiyo kalama. Gumya cyane ico gikorwa. Shika sana hiyo kazi. Urugo rwawe ni gikorwa cyawe. Ndoa yako ni kazi yako. Gumya cyane. Shika sana. Gumya cyane. Shika sana. Gumya cyane. Shika sana. Shika sana. Gumya cyane. Shika sana. Gumya cyane. Iyo ijwi ryumvikanye gutya, wakati sauti inasikilizika hivi, ni kimenyetso yuko imbabazi zayo ziri hafi yacu. Ni ishara ya kuwa huruma wake uko karibu yetu. Birashoboka. Vinawezekana. Aliona basambanye n'abakozi b'Imana. Kuna hata wenye wamezini na watumishi wa Mungu. Ngo barakeneye kubohoka. Eti wanahitaji kufunguliwa. Aliona basambanye n'aba directeur general. Kuna hata wenye wamezini na wadeje. Ngo barakeneye ubusi. Eti wanahitaji kazi. Aliona abivye, aliona abishe. Kuna hata wenye wameiba na wenye wameua. Gumya cyane agakiza. Shika sana wokovu. Urashobora gutangura kubwira umwami. Unaweza kaanza kumwambia mfalme, girira ikigongwe Mana. nihurumie Mungu.
Rero niyo ya ndirimbo twaririmbye Hapa ndipo sasa ule ivuga ngo only your mercy, only your mercy. Huruma yako tu. We need the mercy of God today. Turakeneye imbabazi z'Imana uno munsi. Muriko murankurikirana mu mpande zine z'isi. Muko munanifuata pande nne za dunia. Yesu araje vuba. Yesu anakuja upesi. Umunsi azoza uwari wo wose. Siku atakayokuja yoyote. Azoba abihisemo. Atakuwa amechagua ariko niyaza. Lakini akija. Azogusanga gute? Atakukuta wewe uko aje. Gira Imana ikubabarire. Mwambie Mungu akuhurumie. Uyu munsi ugarurirwa ivyo watakaje. Leo urejeshewe venye umepoteza. Ndacasigaje akantu ka gatatu. Ningali nabakiza kakitu katatu. Inyigisho ivuga ngo nihagira umuntu akwaka. Pasiwe mtu atakayekunyang'anya. Niwo kwirinda abantu utarabanza gutunganya wewe ubwawe. Hauwezi ukajilinda watu bila hujajikamilisha wewe peke yako. Umuntu wese ari ngaha. Mtu wote ambaye yuko hapa yumva yuko anajisikia ya akeneye guca bugufi, anahitaji kujishusha, abwira Imana imubabarire, amwambie Mungu amsamehe, ahari mahali alipo afukame, apige magoti, abwira Imana amwambie Mungu, sinigeze ngumya ingabire wampaye, sijawahi kushika sana kalamu, sinigeze ngumya agakiza wampaye, sijawahi shika sana wokovu lile. Bamwe murabavuga butumwa, wamoja muko wa abandi murabakozi b'Imana, wengine muko watumishi, abandi murabaririmbyi, wengine muko wa abandi murabaprotokoli, wengine muko wa protokoli, abandi murabagore mufise ibikorwa vyo kubaha ingo zabo, wengine muko wa mama, abandi murabagabo mutegerezwa kuba fidele mu ngo zabo. Ukamubwira Imana, piga magoti umwambie Mungu, babarira, nihurumie. abandi murabungere, wengine muko wachungaji, ariko marahisemo kuba bayangayanga, lakini mlichagua kuwa wayangayanga. Narariye ab'Imana yabacungishije, mlikula wenye Mungu amewachungisha. ndamubona mu bicu, ninamuona uyu mwanya ndiko ndavuga, ndamubona ahagaze, ndamubona ahagaze, uko mbandanya mvuga niko mbona ibirometero byari hagati yacu nawe bigenda bigabanuka ku munsi, ariko aratwegera. Sinshaka kubura ijuru, ndazi ko nagusengera, ndazi ko ndakwigisha, ndazi ko ndakubwira ko ugiye kuroranirwa, ariko ijambo ry'Imana riravuga vyotumarira iki naho tworonka isi yose ariko tugatakaza ubwami bw'Imana. La priorité c'est la priorité. Notre priorité c'est Jésus. Nimba ariyo marelation mabi wari urimo yahagarika uyu munsi nyene, niwe uri kurizibira. Imana nishobora kwivanga mu bucafu. Nimba wari kurabeshera abandi, ihane. Nimba waratanguje ishengero mu kinyoma, warabesheye pastere wawe kugira ngo abakristo bagukurikire, ugari iryo shengero, subira aho wavuye. Ikintu cyose cyatanguriye mu kinyoma, mu mezi ndwi kizoba cyasambutse. Ni vyiza kwikebura hakiri kare. Nimba wasambuye urugo rw'abandi kugira ngo wubake ugo, fukama n'ingoga, kuko mu mezi ndwi araje gutoba, kuko agomba yihesha icubahiro mu ngoro yiwe. Leo akija, leo anikute tayari. Ukija leo nikute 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 tayari. Mambo mengi yananitafuta ili mbali na wewe kunipeleka. Nishike
nishike mkono Baba, fata ukuboko data, usiniache peke yangu, ntusige jenyine. mambo mengi yananiwinda, Ibintu byinshi ili birambiga niweze kujichafua, kugira ngo nicafuze. namkataa shetani hadharani, Ndanse Yesu ku mugaragaro, nakataa shetani hadharani, ndanse Yesu ku mugaragaro, nakataa shetani hadharani, ndanse shetani ku mugaragaro. nakutaka wewe, Ndashaka wewe Yesu rafiki, rafiki yangu ni wewe, umugezi wanje ni wewe. senga mwe nanje uvuge ngo mwami Yesu, Omba pamoja nami useme mfalme Yesu, ndaciye bugufi imbere yawe, ninajishusha mbele zako, ndatsinzwe kuri uyu munsi, nashindwa kwa leo, ariko nji wawe, lakini nakuja wewe kwako. mucamanza w'ukuri, Wewe jisho wa kweli, girira ikigongwe, nihurumie, imbabazi zawe zimbonekeko, wema wako unionekanie, sukamo inkomezi, nimiminemo nguvu, singeneye kandi kukumara amazi. sihitaji tena kuaibisha. We shetani, We shetani, ndakwanse n'ivyawe ninakuchukia na vyako, mu izina rya Yesu. kwa jina la Yesu. Watu wengi wamemkataa Yesu. Abantu benshi baranse Yesu. Leo Yesu iko natuangalia, Uno musi Yesu ariko araturaba, iko nahesabia wangapi wanamrudia. ariko araharura ni bangahe bamugarutseko. Leo jikaze uwe jibu yake Uno musi niwifate ube inyishu yiwe, kwa jina la Yesu. mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ashobora guhaguruka gato. Haguruka gato, simama kidogo. Simama kidogo. Haguruka gato. For God so loved the world, that he gave his only Son, so that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. But without faith it is impossible to please God, for whoever comes near God must believe that God exists, and that he rewards those who diligently seek him. Our God is love.